sanang candu lapeh. Ah, kalau ko jalan-jalan dapek lo sekalian. Caliak nagari urang. Tahu lo nagari urang sekali kan. Piti dapek lo. Piti dapek lo. Porbi Bukik Kanduang mantap. Lapeh surang, Pak. Lapeh surang, eh. Dah, dah, dah. Bang, kurang tu ah. Ha. Hei. Ha. Indak, anjiang balang anu kecek anjiang, anjiang tu surang kabau. Nuh, dia nyungkak. Mati ya. Ya, mati baliak. Gadang sini yang teh, Pak. Ndak nampak. Ndak nampak dah, ya. Kayaknya bercakap. Iya, iya, iya. Lapeh ko? Malawan. Cabiak anjiang dah ko nah. Mungkin tu dah. Mungkin, mungkin, mungkin. Beruang, beruang, beruang mangamuk, beruang. Balen, beruang. Talok anjiang dah. Talok ado anjiang dah. Talok dah. Wah, beruang, iyo anjiang kalau ado. Jadi, dah seekor beruang yang besar di anggota buru babi terpaksa evakuasi diri keluar, menghindari terjadi Nampak ruang nak udang? Nampak, Pak? Nampak tentang apa? Apa yang tua dah tadi? Hah? Pak tu tua dah tadi. Ambo Onde. Kito paja bubuak siang di Simpang Talago. Tapi di Jalan Baru. Nah, kalau ka Bareli, taruih kito ka Simpang Talago, masuak ka dalam. Leteh urang kaja di a namo, Cik? A namo teh? Kandih. Embong Kandih. Sadang bakaja di ateh tu sanak, hati-hati manjago di bawah. Ciliang gadang. Ini kito lokasi di Cubadak Limo, paburuan Lapeh Luhua. Oh, solid, solid ah. Ambiak, malinteh ka ateh. Ka ateh, payah. Ka ateh pai nak. Ka ateh pai nak. Porbi Bukik Kanduang mantap.